Governor bo khub bwkha rikha je abo sob genuine issue. Khe mainly o permission, sale permission, aboni twi chwng salaikha. 33. Land of sale permission of tribals. Abo chwng strongly oppose khlaikha je henceforth abo nwngbo kisa interfere khlaidi, jehetu abo twi jodi tribal land permission ni bagwi permission rino thangkha wngkhlai, someday chini borok oro ha kwrwi no wngnai. Hwnkhe bo sakha, ang bo prai sat term ang MP rok tongkha, ang bujio, ani Chhattisgarh bo bwtwi problem tongo, abo twi rok hinkha. Hwnkhe abo hai sakha ebong chwng election thik time no wngthung ang muchungo hinwi sao ADC election. Bo shortcut wngkha ebong bo arono kok rikha ebong tai hwnkhe o COVID-19 aboni tei Chief Minister bo sakha bwle hinwi sao. Je sakha, je tamo riyongnai ba. Rinai nang. 10 lakh compensation. Je thwinai. JD Mondol. Tai kho JD Mondol wngkhlai Central University khana no deputy, Vice Chancellor no bon honai bini abono sakha, ADC no sakha. ADC no sakha. Nwng khana no bono naudi, tamo khe bo tei nai no bo mwnwi kha. 5 bosor swkang oro kuno 550 bosor. 550 swkang bo JD Mondol swimani obo khwnawi bo mwnwi kha. Obono bini reaction. Hwnkhe chwng hai khlainai, hai khlainai bo le bo saimaya. Saimano kintu as a governor bo saya. Kintu bini bwkha le chwng je nukmani, bini bwkhao obo samani chwng nukha. Hwnkhe chini oro tongnai chini GS, AGS rok joto tongpaio. Hwnkhe chwng khub interaction khub ekta congenial wngkha, khub kaham wngkha. Chwng asa khlaio chini governor positive step nanai, abo chini asa. Total koita point tongmani? Charta. Charta point. Timely ADC election wngthung, abo bo muchungo. Hwnkhe tribal sale permission bo check khlainai. Bo jehetu narao central tribal land. BJP oro bo BJP narao bo CPM lai le kwrak wngnai nangmani. Ani boro sodosyo rok oro exchange khlaikha views, bo sao thik no. Hwnkhe tai kaisa hwnkhe o JD Mondol bo salaikha, obe tai kaisa hwnkhe election o. Abo tei rok thik time no positive. Aboni sobondo kintu bo saka je chini je history, prithibi o mo second, first wngkha China, aboni pore Tripura, 184 jon raja je khai thangkha sason, kaje mo jotono saimano, bai khe 550 bosor age borok sikha je Bengali Hindu kings hinwi si. Bumung kwrwi rajani. Chini Rajmala o kuno kichu kwrwi, kuno history kichu kwrwi, abo chwng bahai khe gosi mannai, aboni bagwi chwng strongly protest khaikha. Ebong chwng saka JD Mondol no ekta warning oron theke rinani wngthung Raj Bhavan theke, ebong chini manoniyo Rajyapal o kok saka je bobo naio je JD Mondol ni mo wrong history, Tipra ni 4500 bosor je dynasty chini kingdom no opoman khaimani wngjago bobo. Ebong biswo bo saka bwle, in the world, this is the second longest dynasty. Abo sabo siya tong prithibi o hwnwi bo se ma hwngra khai. Bo saka, "ये तो कोई बच्चा बच्चा को भी मालूम होगा ये बात।" Bo saka, "Kal bulao, Vice Chancellor no khwna nungdi, khwnan bisingo no omono remove khai di hwnwi hum action lenge, aap jaiye." Aro election ni bagwi to chini sir saka je bobo sao hum bhi chahte hain jald se jald election ho jaye. Aro 10 lokho taka ni je compensation byaparo INPT ni dabi no bo saka, mo nok dabi khaiya phano Mukhyamantri already omo announce khlaijak. Chwng to sajagoro government already announce jeta khaijak, obono se dakti dakti karjokor khaidi. Correct, correct. Right. Because Tripura o already 316 wngkha. Death case. Covid death wngkha. Kintu till now khoroksa phano 10 lokho khe maya. O kok subli. O 1500 se maya ko rang. BPL rok, i rok, abo kok tabok rinai parang. O 1500 khlai je mannai BPL rok, abo se maya kho. Kok khai to abo patient party. Recent jeta issue tongmani four point ni bisingo one number point wngkha, in due time ADC election ma khainai. Second point wngkha, 33 lands. Idaning government jeta decision namani, Tribal Advisory Committee jeta decision namani, 33 poribar Tiprasarok jaga phalna hwnwi sorkarni thani je permission sanmani, government permission rwkhano already, advisor committee, tribal advisor committee decision nakha, obono bondo ma khainai. Permission tarmission bondo ma khainai, TRR Act ni onujayi 1960, kunu Tiprasa ni land, kunu tribal ni land, non tribal paimaya, mo ain no tongthung. Tarpore number 3 norok saimano JD Mondol, bo bo banajakha, bo khanano vice chancellor no nungwi, bahai khe choli tongkha abo, bo khoj khobor nanai. Number 4 to 10 lakh corona virus. Aswk nangkha. Thank you.